Noh, mis teha, kui olen kaunis mees? Puhtad geenid! Ja sest kosmosest on pärit need! Öeldakse, olen võitmatu, kõik võimas maa lausa hunnitu! Mus kirja on pole kiuslikust, paljud kiidavad mu hea saavlikust! Nii on! Mu seljast viimsegi riides saad, kui need tõesti vajad sa siin taidates, olen kõige ees just nii, kui elu keerab kiiva või miski muusid piinab. Sul elu paika pakun, üüri maksmata elad siin. Ma pesen, kaisin, koristan ja halvad mõtted su peast ma viin. Ma annan vaid ja ikka vist on vähe veel. Kuid vastu soovin ma vaid veidi austamist, sest su tänu on õige napp. Ma peaks mul ja veel võiks öelda, sa hea ja tark ja rõõpmurul. See kuningriik minu loodud on, aga ikka sul on tuju null. Te tänamatus siin välja lööb, ma näha tahaks, kui sa teed muud tööd. Ja, sel aastal hulga soove täitsin, ma sai kokku neid 14. Nüüd kahtlustad sa kuningat, au kartus läin, tunnen solvumist. Kas tead sind ikka toetasin? Ei, väsitanud see küll mind. Juba päevast, mil sündisid, ma olin siin. Su tänu on õige seda teha. Igal lehel siin ma ainult maagat näen, sest nii ei saa, et võimul kaotsi läheb. Kas needus või loits või nõidus või ok? Valgus tagasi üks kõik, mis tooks. Raamat sunnib mind siduma kütkeid, kui õudne ainuab õudseid võtteid. Kuhu ma jängi? Ah jah. Kuskil peidab retur end, kuid ei kõiguta mind see. Tule ja nüüd selgita, kas arusaamatus on see, kes ta üles leiab nüüd sel hästi mõeldud soov. Ausalt teid ohuta hoida on nii tunutoov. Su tänu on õige napp. Su tänu on õige napp. Su tänu on õige napp.